Hwnkhe chwng BJP alliance nai. Jodi chini manthai jodi manwi thangkha khe Chorilamni upai ta wngnai jara BJP thanai. MLA bo Tipra Mothani, block chairman bo Tipra Mothani thangkha, hwnkhe aphuru o Modon bai o aro kenglai ta wngnai. Oro BJP ni obostha ta wngnai hwno. Aswk khe borokni bokhorok kisu phano kwrwi wngwi mano, rajniti wng pai kunu kok ya ble. Tripura rajyo nwng Bikas Debbarma Sukla Charan rwgwi tong rwya. Chwngno to Delhi se rwnai ble, Tripura o je phano nwng rwnai hwnwi gosi di. Nwng ayang thangwi saya khe chwng maya, chwng Delhi ni theke tubunai kagoj. Jodi wngwi thangkha khe tamni bo obostha, Ramon obostha. Ramon to chini MLA ukuluk ukuluk mang wngnai ble aphuru. Ha? Vice chairman bo kwmai thangkha na. A mondol president se, Chorilamni mondol office se bondo wng thangkha na. Jisu Korta bo tai phailiya. Tangwi himale alliance thangkhe Jisu Korta oro phai tang khaisinai ba. O obostha wngnai kintu wngnani sombhabona wng tongo. Boni bagwi bisi phaltar di. Masa musuno joli mano hai se, jolima bai bubagra ta yakar di. Nwng a borokno joli kha khe, man kha khe a borok bai nwng walai phan tongwi di. Tipra Motha, Tipra Motha. Kintu bubagra ta yakar khudi tabuk. Ontoto bubagra nono ei siniro somoi najak, ano time rwdi, nokni bagwi ang constitutional solution twi phai tongo hwnwi, bono biswas narwgwi ang kok samani oro mwthaka, jotono khulumkha, Tipra Motha ek lukthung, bubagra ek lukthung, Tiprasa long live. Hambai, ya ata Buddho bini nangkukmani kok sai kwlangma bagwi. Harikhe chwng tabuk khaya kok khna lai phinai chini Honorable MDC Sir Umashankar ni buktwi. Puilano tini o pandani achukphang, o amchainino tabuk chini Chorilam blockni borok gwnang Bimol Debbarma, bono kha kaham tei chobani chibai yapharo. Phaimanjakha oro chwngbai baksa o amchainino MLA borom gwnang Khatung Debbarma, bono bo kha kaham tei chobani chibai yapharo. Tongo oro chwngbai baksa chini mothanino chini o amchaio naikolwi tongnai leader borom gwnang Buddha Debbarma, borom gwnang Jiten Debbarma, tongo borom gwnang JK Joy Kishan, chini youth ni Raju Soran, Krishna, tei joto oro manjaknai, tei bwskango achukjak ma phani soman ani sak chalai, ani sai kusu, jotono no o sarik jora khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tini chwng oro kuthumui kok salaimani ba kok salainani nangmani omono chini takhuk Buddho bini kami tei bo kaham khe brief khlai kwlangkha. Chini mothani bomo hai obostha o tong, bo jaga tabuk chini abo sai khna rwkha. Chwng kwchar kwcharo salainani bo nango. Chwng chini mothani demand bwswk jora agokha, bwswk jora bo obosthai tong, abo bo sinani nango. Tei norokno sirinani tei chwng bo jaga tong abo salainani bagwino tini norok bai baksa malainani hinwi phai tong. Tei phailaimani, chwng khwnao kwbangma tabuk naki BJP rok nogo nogo habwinai, kami kamio habwinai, kebo kebono loan rwnai, kebo kebono pun rwnai, kebo kebono neta swnamnai hinwi nai, phemuluk hinwi chini mothani borokno, hai ekeba BJP jara khlaiya borokno, borokni bodolo twlangnani hinwi nai tongo tei potro potrika tei chwng social media rogo nugwi tongo. Phiyaba borokni abono chethoi naimani ang ani kokno se muitu mansu. Khoroksa borok arom kwrak tongo. A borok daily no aromo tei a bahai mankha hwnkhe daily no a kotor mano, jagur mano, laida mano hwnwi sa sao. Hwnkhe daily no a jaga, a wngkha ono twisa romwi romwi, aro naro, aro naro aswk manphung hwnwi sao. Salsa nai nai manle, bini dula o nai man naikha. Kubui kubui da aswk chini o amchai ba jagur khaka, a kotor mankha kheto o. Bo manu manu hwnwi daily samani, nai nai manle, puthi koyekta, empuru koyekta. Sei todrupno Tabukni BJP rok daily daily 100 poribarni 500 mothani borok phaikha, 30 poribarni 199 jona phaikha hwnwi je sai tongmani. Chwng kukubuino bongni dolo, chini mothani bongni dolo surrender rwi habu hwnwi sai tongmani. Abo chwng jachai khlai nai nai manle. O a je a romnai puthi koyekta, embru koyekta romnai jagor mano, laita mano, kucha mano hwnwi sanai hai. Borok bo o BJP rok bo same. O Tipra mothani 100 poribarni 400 jona phaikha hwnwi nai chwng nai nai mani. Chini mothani borok kebra thangkha hwnwi nai nai mani. Kintu abo hai nukjak liya. Koyek jona CPM ni petua neta, jara agi chini borokno baji sainai, tatal sainai, lut khlai tongnai, borokno twlang mano no, tin poribar hwnkhe 30 poribar wngwi thango, 10 poribar hwnkhe 100 poribar wngwi thango, abo haino twlangwi nai borok abono no sao, mothani tini chini bubagrano nasajagwi, bubagrano jolijagwi nake BJP thango hwnwi nai. Abo hai khe opoprochar khlai tongo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng omo sitai kwlaio, chwng busitai kwlaio. Borok je sao, chwng Tripura rajyo aswk unnoti khlaikha, Tripura rajyo chini Tiprasarokni bagwi age swk khlaikha hinwi je samani, norok abo hachani kokno puitu ta chadi. Norokni bagwi chini o kami amchaio, nini ani bagwi chwngbo Tiprasano, chini bagwi bo tamo khlaikha abo nai naidi. Nukha hwnkhe, naikha hwnkhe chwng nukgano, keboni kunu khlaijakya, na nini bagwi khlaijakha, na ani bagwi khlaijakha, na che ang nok ganani bagwi keboni khlaijakha. That means, oro bo khlaijakya hwnkhe, tei kaisa para bo khlaijakya, o para bo khlaijakya, abo ekaya chwngno tatal sainai, borokni dolo twlangwi nai, chwngno chini demand ni theke jate Greater Tipraland, jate Tiprasarok ta manthwng, abono khlainani bagwi, abono kasunani bagwi se omo hai khe kami kami o tabuk tatal sainai wngwi tongo. Hwnkhe chini borokrok kisa misa lob wngwi thango, omo chwng gosi tai kwlaio, chwng jotono bondhon najak, sathi najak, ujibon najak, chwng rang sunani kosto wngwi tongo, hijaknwi walai ma tonglaio. Tini BJP ni borok jodi thangwi nai, norokno 10,000 loan rwnai, 5,000 loan rwnai hwnkha hwnkhe, as a borok hisabe chwng lob wngwi thango, jate bini a rang mankha hwnkhe, khwna ani bondhon sutaja soi mano, khwna ujibon sutaja soi mano hwnwi thangwi khe nai, Tiprasani nini ani jotoni no bobisot pura andro gundra twlangwi thango. Haini bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng bubagrano tamo sana nang chengwi tongkha, chini Tiprasarok sai tongo. O chini borkuni bisu bola ma sai tongkho. Wngkho hwnwi nai, tamo hwnwi bubagra kwrwi hwnwi nai. Bini bagwi kwrwi na. Bo bubagra kwrwi hwnkhe na kwrwi wngwi thangba. Bo bai ADC election o ang bai vote bacha phuru bo sai tong. Ang no pass wngnai hwnwi bo pass da wngkha ba.